Hola Hellover, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal Genesis de la Blanca. Hoy estamos en un video de Minecraft. Y bueno, hoy les quería enseñar a hacer una fogata. Bueno, yo ya he elegido el lugar donde lo voy a hacer. Bueno, lo primero acá necesitaremos como de estos cuadritos que son como las sillitas. Yo las invento. Bueno, pero para ello yo voy a elegir el café. Bueno, lo primero es ponerlo así en alrededorcito, como así, y luego en la parte de aquí vamos a abrir un hoyo. Y bueno, aquí vamos a buscar esto, solo le vamos a dar y le vamos a hacer malvaviscos. Aunque el fuego no dilata tanto, pero si conocen un truco para que dilate tanto, déjenmelo en los comentarios. Volvemos a encender y tenemos una fogata preciosísima. Ay, what the fuck. Ay, casi me quemo. Bueno, y así quedaría nuestra fogatita. Podemos hacer esto también, vean. Lo podemos poner como en parejita. Y queda muchísimo más fácil. Y tal vez cuando se haga de noche, oh my god, ponemos eso. Ay, mamá. Y bueno, aquí como lo había fregado, entonces lo vuelvo a poner y luego venimos, le tocamos aquí y listo, empieza a prender y hacemos tipos malvaviscos. Bueno, Hellovers, espero que les haya gustado el video de Minecraft. Espero que se hayan divertido y que les gustara bastante. Si les gustó el tip de la fogata, denle un me gusta y compartan el video para que más Hellovers se suscriban. Bye.